Mbah Kris. Iya, cocok. Ini Kris Dayanti atau Kris John? Iya, maaf. Apa lagi kok? Saya kudu ngapain biar cemong saya hilang? Mendingan kabur, jangan ditawar. Emang kenapa kalau ditawar? Kasihan pedagangnya, Pak Kismin. Saya juga Kismin, butuh uang. Kismin lah pokoknya. Ini nih zaman sekarang nih lagi banyak nih anak muda pada pakai jimat-jimat sempak sundel bolong sama BH nih brorong nih banyak bener nih. Baca nih. Nih kalau kejadi di kampung sini mah nih, wah cincang. Loh, lu ngapain lu sendirian di situ? Udah kayak orang uji nyali lu, dibayar kagak lu? Enggak bang, lagi lemes aja. Lu kurang makan enak sih lu. Makan enak adonan dulu. Ya makanan kucing ya udah habis bang. Lah bocah kemana bocah? Saya juga bentar lagi udah pada nongol. Lu gua mandi dulu ah. Dan gua bawa buat badan lu. Orang tua bawa badan aja numpang. Ya, ketemu bocah, bocah gila. Mandi dulu deh. Nah, mandi biar seger. Untung kayak gak ketahuan nih Kris. Lu lagi ngapain, Dok? Nih Kris baru nih bisa nyangin cemong gua nih, nggak ada di muka gua. Musrik bego lu. Percaya aja lu mah gituan. Lah lu nggak percaya, jerawat gua dikit-dikit makin hilang tuh. Kan kalau lu kan banyak tuh jerawatnya, kalau gua bentar lagi pengen hilang nih kalau pakai Kris ini. Jerawat lu udah nggak ada yuk. Gak ada tempatnya. Rame dong muka gua. Ya iya emang, orang kayak pasar malam. Pin, duduk, jangan deketin dia. Ayo. Gila. Emang, aduh. Pulang. Ya iya gua bilangin ya bener ini sumpah dah bikin cemong gua hilang kan, gua cemong banget waktu itu. Jerawatan, banyak kujelakannya kan lu bilang, ya kan? Ini dari Nah, kujelakannya. itu emang udah cemong dari lain. Kodrat. Itu lu dapet dari mana yuk? Non, anak tanya aja dia. Kalau lu percaya mah. Nggak tahu gua. Lu mah Ngapain yuk megang-megang kayak gituan? Nah ini jimat ini biar ngilangin cemong hilang. Nih kan gua banyak kujelakannya di muka gua. Coba lihat dah. Ya kan? Ini sekarang udah hilangin dikit. Wo, udah jelek. Musik lagi lu. Astagfirullahaladzim. Mending gua kece, rambut gua tinggi nih. Tinggi tinggian juga keras gua. Nah, lu banyak ketombenya apaan? Tinggian keras gua tuh dah tuh. Tinggi kan warna putih lagi. Lu kan hitam. Gua juga hitam manis nih. Najis. Udah tinggalinnya tinggal orang kayak gini mah. Ke masjid aja yuk. Ayo. Gila. Apaan orang kayak gitu? Musik lu. Tuh kan, Wo, orang-orang pada cabut kan gara-gara lu. Buang, Kris, buang. Aduh, berat ini lu. Musrik lu. Aduh. Buang, Wo, buang. Udah buang, Krisnya. Panggil Bang Boy ya, panggil Bang Boy. Ah, Bang Boy lagi mandi, Bu. Oh iya, panggil anak-anak aja, anak-anak. Eh, anak-anak tadi ke masjid kan Oh ya? iya, susulin apa? Udah lu yang jalan. Ya udah, tunggu ya bentar ya. Tadi dia mau apaan sih? Kagak tahu gua. Nggak jelas. Iya, musik dah. Bau keris gitu ya? Iya. Dengan kita yang toilet gini Iya. bersih-bersih. Masjid lagi. Iya. Oh, berkah. Berkah. Parah tuh si dia emang ya. Bau keris gini-giniin keris. Lah lu ngapa ngos-ngosan gitu? Aduh, gitu. Udah apaan bang? Itu dia tuh, dia udah nggak jelas tuh sama Krisnya tuh dia. Parah dah pokoknya. Emang kerisnya diapain sampai kejut-kejut gitu dia? Kan gua bilang apa tuh? Kayak gitu tuh akibatnya. Mendingan gua demennya Kris Dayanti. Sampai dia tuh. Ayo, samperin dong sih. Parah gitu. Lah iya, gua ditinggalin cuek banget. Wo, lu ngapa, Wo? Wo, wo, sadar, Wo. Wo, yuk. Wo. Sadar, Wo, sadar, Wo. Wo. Wo, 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 wo. Wo. Cepet, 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 sini, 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 sini. Kenapa, yuk? Kenapa, yuk? Kenapa nih? Kenapa lu? Oh, jangan nyuruh. Kenapa, yuk? Yuk, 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 yuk. Panggil bos cepet, cepet, ini. Istighfar, yuk, istighfar, yuk. Sabar, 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 sabar. Gecek, gecek, gecek. Istighfar, yuk. Yuk, yuk. Sabar, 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 sabar. Ustaz, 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 dia kesurupan, dia kesurupan. Ustaz, Ustaz, tolong dia, Ustaz. Apaan sih lu ngagetin gua aja? Lagi wudu juga, pengen sholat gua. Itu Ustaz Dio lagi nyurup itu. Nih, samperin, kesurupan setan apaan sih itu dia? Macem-macem aja. Sayang al gaib, al gaib pada ada. Ya Allah. Yuk, yuk. Istighfar yuk. Ini bocah kenapa ini nih? Lu pinggir, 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 pinggir. Lu apa? Jangan masuk-masukin sini. Lu siapa? Go, panggil Bang Boy. Suruh itu, ambil air, bro. Oke, oke, Tat. Oke. Asik lo. Mantap ini. Bang Boy, Bang Boy. Bang Boy. Iya, apaan? Bentar lu, bentar, bentar. Ada apaan? Kesurupan. Ayo, ambil, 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 sini, sini. Lu ganggu orang aja lu. Ambil lu. Ini, bawa, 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 burung, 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 burung. Bukul, bukul. Mana sih? Mana Ustaz? Ini kesurupan. Oh, ya, Ustaz, Ustaz. Lah kok gue yang salib? Kurang ajar gua. Ini air, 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 air. Tolong, tolong, tolong. Bersihin, bersihin, bersihin. Betul, betul. Sembur, Ustaz, sembur. Yuk, istighfar, yuk. Yuk, sadar yuk. Ya Allah. Tadi kenapa lu, yuk? Udah keluar nih, udah keluar. Lu tadi kenapa lu? Alhamdulillah. Lu lagi di mana emang tadi? Kok bisa kesurupan? Hah? Jawab. Yuk, Gara-gara apa nih, yuk? Jawab. Meleng mulu lu ya? Pak Ustaz. Ada apa nih, Kak Hebat? Lu ngapain balik sini? Nah, lu tadi gini-gini. Lu kesurupan, lu main di mana tadi? Kesurupan, yuk. Kagak, gua udah di sini. Ini apa nih nih? Lu main-main kayak ginian nih? Lah, ini enggak tahu. Musik lu, yuk. Ini siapa nih? Enggak tahu. Kok nggak tahu sih? Lah, kok lu nyariin gua sih, Mat? Lu nyari ilmu lu? Kagak. Hah? Aduh, apaan itu? Ini bocah main kayak beginian nih. Musrik nih. Coba, Ustaz. Oh, iya nih. Pare nih mani, pare nih, keris inian nih mani, Wiro Sableng. Ngaco lu. Wiro Sableng mah kampak, bukan keris. Keris mah empuk titular. Ada, nggak tahu ya. Pelajaran ya buat lu semua nih. Jangan ada yang main kayak ginian kayak dia nih. Itu musrik, dilarang sama agama. Yo, lu sih yo. Si lu, bikin hilangin Udah, cemong, udah, udah, hilangin bubar. cemong. Gua mau sholat dulu, gua sholat diganggu-ganggu tadi. Makasih, Sat. Yo. Tadi Bang Boy ada dah. Terus kemana dia? Nggak tahu dah. Tadi ada. Tadi ada. Ngali, cuy. Tadi di sini. Ngali, ngali, ngali. Aji, udah tambah keren. Pada buat sugihan dulu, buat ini dari rimbun nih, di gimbal nggak jadi sebakang.